Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ноҳияи Ҷиликӯл, чоршанбе бозор, молбозори чоршанбе, лави дарё бародаро. Аймоли савдошидагӣ наворро сар кардем. Дута ғуноҷинча савдо шид 11600 сомонӣ. Ҳамин ҳар ду ғуноҷин як ҷоя савдо шид 11600 сомонӣ. Бародаро гови гусоладор, гови гусоладори маҳаллии Бур 18500 муомила дорад. Дуюм гусола гусолачаш сар бега 5-6 ширда гаранти метим мега, барое ки ҳоли шириш аниқ набуда, аниқ набоша ҳамон қадар гаранти медодааст. 16000 бозор кардастае бародаро. гусолачаш 16000 бозор кардастае. Ина бародаро яхте дига гови гусоладори миёндароз, бародашам хушрӯ, гусолаш буқача, гусолачаш 22000 муомила дора. Шириш чанд қайоҷи? 6.5-7 литр шир дора. Саҳару бега гови миёндарозай. Гусолаш зур будаем. Бозор чанд каdoji? Бозор чанд ка? Бозор 18.5. 18.500 бозор кадагия. Бародаро савдо шид буқача, бачаи барода хушрӯ 4 кунҷа, саршам хушрӯ, қафошам хушрӯ 8000 сомонӣ савдо шид. ғавси шабин чӣ хушрӯ 8000 сомонӣ. Бародаро ина дутаи дига буқача савдо шидеста. ҳар душа бародаро 17000 да надодум мега. Онаи дуюм шай. Ина бародаро ҳар душа як ҷоя 17000 да надодеста. Ҳар душа 17000 над кардестадаги ози. Ана нархи буқачаҳои майда. Бачаҳои зур будаиники. Бачаи ҳар душа. Хоб савдо шидеста бародаро 14.5 кадай. ҳар душа як ҷоя 14.5 да надодум мега. Ози як кас дига омад 14 када рафт. 14 намешава. 14.5 да надоди ака? 14.5 да надодум мега. Ока ҳар душа буқачаҳои хушрӯ. савдо шид бародаро буқачаи сипс, яъне як нечқа хушрӯча. Машаллоҳ, як не. Бародашам хушрӯ. 6000 ровна савдо шид. Онаи 5800 савдо шид. Биёйсо яхта нишон те. Ишам баъд нест бародаро. Так калом мекунем шумеш. 5800. Аи 6000. бародаро ина бо нархи буқачаҳо. Онами 7900 дидаги ҳами буқача. додаги нест. Онаи алаша 8000 пурсидеста. Ирам додаги нест. Ҳозирашта. Нархи буқачаҳо. Дутта буқа савдо шидаги бародаро, буқаҳо барои бастан. ҳар душ як ҷоя 18200 сомонӣ савдо шидаги. 18200. Назиака сози. 18200 ҳар душ як ҷоя савдо шидаги. бародаро бозор обод шидаги. Бозор. Нахе полни труба мондаги. Нахе шағал рехтаги. Шебен. бозор полни обод шидаги. Ягон лой пой гуфтани гап нест. Боронияй, барфияй. бозор хеле обод шидаги. Мол ҳам бисёр шароитошам хуб кардагиай.
бахзур любой ҷо омода мегирем. Бозор хеле обода. Беҳтарин бозор шудагия. Ай пешинадам хуб шудагия ҳозир. Савдо шид бародаро. Буқаи базебак, фародаш базебак. Нигоҳ кунед чӣ чор кунҷа паҳмак. 10300 сомонӣ харидааст бародаро. Хеле чапон буда. Ин барои зотгириам, барои бастанам хуб аст. Ядам бес я сим, как нем. Гакнет чӣ. Фародаш шуроя. Дар комментарий нависанд, дастимаш арзанда аст, 10300 сомонӣ. Хоб на дутта бука савдо шудааст бародаро. Ҳар душам барои бастан беҳтарин. Хоб харидор. Харидор 21500 сомонӣ ҳар душа якҷоя кардааст харидор. Соҳибаш мега 24500 ҳар душа якҷоя бутем мега. Швейцариядан келганда. Ина буқаи калон савдо шудааст, буқа барои бастан. 14000 харидор кардааст, соҳибаш 16 мега, ҷои сумгириша. Вале байнтон дур буда ягани, а? 2000. Мана. Буқа беҳтарин буқа. Ина буқаям бауда. Ина бародаро 12000 мега муомила дора. Бозор ҳоли нархи аниқ накардааст ҳозирашта. 12000 муомила ва иш 13000 муомила. Иш камтарак карпат чоп буда. Карпати тоза неу. Шрутарак парода. Шов. Сияҳша бозор 11200 кадай ҳозирашта додаги нест. Ира 13 гуфтесудагия 12 карда бозор ҳозирашта додаги нест. Ёра номероша мегирем бародаро, адресош ҳами ишпиксаттура. Касем буқа бастани бошад, номероша мегирем бародаро. Ина соҳибаш. Ягон ҷои хеле чи надора. Одамои боария, худам мешиносам шумо. Хоб, ака номер додин. 985 36 82 97. Харидоро боша, марҳамат. Адрес ноҳияи Дӯсти Ҷиликӯл, Хоҷагӣ Ишбек-Сатторов. 11200 ира надодагиай, 12 ира надодагиай. Салом алейкум, yaxshimisiz? Mana buqacha savdo shudaaст бародаро. 85 да надодай, ҳозир як кас дига омад, ҳамон надодаги да битем мега. 85 да. И соҳибиш мега 85 да ягон чи пушки мега диги. Нух натем мега. И буқара қафош ғавс хушру буда, он сарш камтар майда тарай. Нече? 85? Ина 85 savdo shud baro. Vaqt syomka savdo shud. Ҳозир барака шуд баро 8500 сомонӣ. Буқаи сиёҳ ала. Ина бародаро якта буқаи карпат. Буқа барои бастан. 13000 харидор кардааст. 15000 соҳибиш мега бародаро. 13.5 да надодааст. Саҳари барвақтҳоре ки да ҳозирам саҳарай. Неке ҳам надодаги да бите мега, немега 15000 мега соҳибиш. Буқара пародашам, витшам. Шруай бародаро. Моли базе. Хоб бародаро гови шведи буғуз, шведи тозаи германски бародаро. Дуюм гусалашта буғуз буда. Чанд моҳ буғуз оҷи? Оҷи чанд моҳ буғуз? 8 дромада, 8 моҳаш дромада уже. 50000 мега нархша. Хоб 40000 бозор кардааст мега Абдулла фермер. Мана. Абдулла фермер 37000 карда надодааст ҳозирашта. Мана. 50000 муомила. Ака номеро рате. Год реклама меша 93 552
62 74 خریدارا باشن مرحمت کنن. آدرس کجا ده اکا؟ خبادیون نوحیه خبادیون خریدارا باش. همینجا نوحیه دوستی چسکه خبادیون ها ما خبادیون گفتیم. برادران اینا بکر سودا شید 13,000 سومانی سودا شید 300 سوم فایده داده استعداد چیز فایده بیره من آشنا بودم 13,000 فایده 13,000 300 سوم فایده دا دو کشت زیده است 300 سوم بوده Tamam bu kayda çok ince şöyle. Ne tuttak sporça savdo işte isterdi bunu. Doya çor alır daha zor kursu işte. Uğraştı da gineyiz. Ne bağırtıyor şişe. Hafsatçının mumila doğru nar moda aralaş. O hafsatçının mumila şaysadi hansılı pancoyu buzu kardeş. Bağırtıyor şiriya hamur. چند روزانی واقعا؟ یافتیم. چقدر؟ چقدر؟ نه بارا چوی نه سپورچا. هزار سیصدی نه کلون کلون. چیز دار کنه سعی نودا؟ نه یه علاقه نه. هزار سیصدی مومیلا بزرگ چندی کار کرد؟ 11. 11 هزار ساعتی بزرگ کرده است. جراشته بزرگی نیست. برای کلان کلانی که ایشون جوانگی است. خلاصش بیان 1500 مومیلا داره دو کلان وقت بخیر برای چای 1500 مومیلا 1200 بزرگ کرده است. هر دوشان مودا است. امتحان خوردن میگیرم 2000 میگم مومیلا دارم کیچینی چی بوله؟ کیچی واسه برنت سات قنزه؟ یا نمرده 1800 باشم میدون بای؟ بایتیم 88 88 335 335 14 خریدارا باشن بارچه فروشه اینا یک تا مایدش هم هست این 100 سنگی 1000 سنگی پنچه 700 سنگی میده دوستی اینا را 1800 باشه سال باشید کوچکار میده 2750 سوم Kasavda şimdi kara istiyorum kakeye kara. Bayaş çendi yakın. Ya 2300 ya. 2300 ne Nay savdaşı. 2750. Bu yakta nişan te? Kanki kayda kuşu kınan yapıyor. Ay kayda kuşu. 2750. De konser. Mamur Aziz. Mamur Aziz. Bana ya 2300 subi. Kendi rafı ister ben. Bistiyak خیلی رفت است. 21 نیم 22. 21 نیم 22 رفت است. Ya sarpar var. O şahit 1000 میره. Gelmez. سه تا شکر یک تا مودا 1550 1600 سودا رفت. 16 قدر 16 بتره. بیخ نه چخلیاب. Var mı uçak gidelim? Baba siz adamla sonra durduk. Bu çorta savda şurası. Cem berekatla. Yıkımını da mı satayım? Uyarını. Bir gel.
Ha, 5 ta tozalab qo'ylar. Mayli kardeşler. Sayısada 80 ham kadina. Men 17 ham olamman birga. Ajma. Shuni men sotaman. Ajma. Ajma. Shundan ko'p harakat qilaman. 16 ham beradi. 17 ham. Voy. Yana 16. Hazır sayısada savdo. Hazır so'mga rovna moda. Nima bo'lyapti savdoshni ishlayapti? Yaxshilab olib YouTube'ga tayyorladi. Yo'q, endi savdo bo'ladi. Ikkisimdan. Qo'shqara? Ha. Qo'shqara o'ynaydi. Bozor ne chiqildi aka? Ha? Bozor. 18 bunusini qildi bularni maydon. Bunlar hazır hisob qilgan, bunlar hazır mustari ko'rasiz. Har kuni chiqaradi. 5 ta turadi. Bak bo'ldi. Ikkisimdan odam bo'ladi. Qancha bo'ladi uni? Voy ne aka. Birov 850 qilyapti, birov 900 qilyapti. Ya 950 bor u. 900 so'm qiladi. Misol 50 testa bunga to'g'ri 900 ani qalin sotadi. Yakas 850 qiladi, yakas 900 qiladi. Bak qo'shqarlar qachmi? Ikkovi qo'shqar, ikkovi urg'och. Tomoda bitamman. Atrofni savdoshiga mana 850. Yaxshi hazır so'm. Arshon savdoshi. Zangiray. Muzayimda nozar hafta dam hafta barabar hajda bo'lsa kerak. Hafta zo'ra qiladi. Qanday ish ko'risham? Hajdaning hafsada panjoyi. Bozor chani kadar ka? Aminora. Hafsa 650 ama 650 ne kalınmışa hafsa değil. Hakkında bir Akı bu bozor ay, çan savdoyu var. Barador oyna, İsfandoy barador savdo şileye 3180 somoni. Namca habda ta hamash barador ay. Hamash barador savdo şileye ay. Ko'tara savdo shilegi 3180 somoni 22 ta ko'taga ija 17 ta shay 22 ta amagi savdo shilegi 17 shay akas girifta mundagi shay akas diga xo'sh fikrotini navisid narxi bana xo'sh arzondas yine bu 5 ta diga qismani barador 3200 savdo shilegi ne bara dinle bara çay mı digaroş mı hammaş yaktay bara diyorum. Ne zar ne diyatay digar mı bara çay hazır. Baradara navra da önce canbas mekilim kaset tam jaha tamushoka purra rahmeti kalon kaset tamushok nakadan to'xirsa rahmeti kalon کسی تمامش تماشا کرد در کامنتار رقمی 44 نوشتنی برای که ما بخوام چند کس تا آخر تماشا کرد سال بالند شما بود باشین نوارهای مینون باره را انتظار باشه انشالله از پگه مال بزرگی
балхи, яъне собиқ ноҳияи Калхозобод, Панҷшанбозор навор мебурад агар иншоалло.